Tig kiag kaj siab ne, cuaj ceg ntuj ceg sau zog los xwb xib tes yim ceg teb, sau kiag los kom nkawm nkawd li xib taw. Cuaj lub toj ceg sau zog los ua puab yim lub peg sau kiag ua pawg. Zaum no koj siab os, khav kiag txwv zeej koj siab yawg Txooj Tsav koj siab, qab taw vaj sau zog los ua ib puab. Koog kiag npog Suav Yis koj siab yawg Suav Yis, qab taw loo los ua ib pawg mog. Zaum no koj siab tsis tsa tawv tas tawv li os. Txwv poj txwv yawm, zaum no pom meej nej paub mog. Muab lub hais lus rau nej hnov os. Zaum no koj siab tsis muaj koob xwm cas mog. Hnub no ces yaj ceeb ces coj koob yuav tuaj tuav xob xab kuj yuav tuaj tuav li. Tsis muaj koob xwm cas noog kab dav nas kab ze. Yaj ceeb ub koj siab, tub Xyooj Neeb no cas txwm hnub ces noj qab tsis paub siab, haus dej tsis paub cev mog. Ces yaj ceeb koj khoom duab ces nyob lawm Fab Kis teb koj siab zaum lawm koj siab ntse leej teb chaws os. Txwm hnub tsis los siav txwm hmo tsis los zog. Teb no koj siab ces yaj ceeb ntoo ntub tawm niaj yaj ceeb ntoo ntuav tawm xyoo. Teb no siab yaj ceeb ces daj li tseem ces yaj ntug daj li niab, yuav tsis tau sawm tsis nyog mog. Teb no koj siab os, zaum no yog nej tso ncauj qhov no yog nej tso lus. Twb mob twb ntsaj twb toj twb taug twb sab twb sau toj qab li tau hneev, txhawb qab li tau lw mog. Hnub no pom meej meej rau nej paub os. Peb cov hnub nram ntej ub noog qab las nas qab ze, nej tub nej nyab koj siab nej tub nej kiv. Teb no koj siab tub npis nyab npis no, tau sib nrauj sib tso koj siab ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus ncauj nom ncauj tswv tiav hmab tu hlua pluas. Zaum no me tub me nyuam thiab rau niam rau txiv, thiab rau npab rau suav koj siab os, mus nyob luag ntuj pw luag teb nyob luag nag pw luag loo, pw nyob luag teb pw luag chaw. Zaum no txhob ua mob ua ntsaj txhob ua xaiv ua rog mog. Pom meej meej rau nej paub os. Txawm mus nyob mab teb suav chaw mus nyob luag lag luag loo, txawm mus pw rau luag rooj ntaub rooj ntawv luag vaj luag tsev, luag cuaj chav vaj yim chav loo. Teb no txhob ua plaub ua ntug tseem yog tub yog kiv os, tseem yog me tub me nyuam no. Caj hlab ces tsis tu ceg ncau ces tsis pluam. Zaum no caj hlab tseem yog ib txog, mab dib mab taub tseem yog ib txoog os, ntag tseem yog ib hnab hneev tseem yog ib hlua. Zaum no koj siab os, hnub no ces yaj ceeb thov zog poob tiam tug thov zog tog, tab koob txog twg koj siab lawm. Yuav tuaj hloov nyuj cab rais fib qab nyuj kaus rais fib lw, nyuj cab qaug los nej teb pw los nej chaw. Teb no nqua nyuj cab rov fib qab nyuj kaus rais fib lw, yuav tuaj xab nej cuag ceg vaj ceg tsev, cuag ceg vaj ceg loo mog. Zaum no txhob twv mob twv ntsaj txhob twv toj twv taug txhob twv sab twv txaus, twv zeej twv txoob koj siab os, zoo siab zoo plawv mog. Hnub no ces yaj ceeb thov tim thov txhuv pw tim pw txhuv lawm lauj. Peb cov hnub nram ntej ub ne, nyiaj txiag twb cob nej npab sab ntawd twb cob nej tes, thov tim thov txhuv kom nej tim mob ces ntsaj tim toj ces taug, hnub zoo hnub hmo zoo hmo, zoo nqaij mam pub nej noj zoo cawv mam pub nej haus, thawj nqaij rau nej noj thawj cawv rau nej haus, nyiaj txiag sab ntawd mam pub nej av. Cov mus kom koj siab nws, teb no koj siab coj mus them nuj them nqi, paub nuj paub nqi, ho mus no xwb txwv zeej txwv txoob, tim mob ces ntsaj tim toj ces taug tim tsab ces taug mog. Hnub no ces txog hnub hmo no txog nyoog lawm os, yaj ceeb pub ces yaj ntug nov lawm mog, niam ces pw tim tib pw thuv lawm os. Hnub no pom meej meej rau nej cov txwv zeej txwv txoob tau paub tau hnov mog. Hnub ntuj nram teb twg, lub ntuj tig rov los poob lub teb tig rov los txog. Zaum no koj siab os, yuav tig rov los ua tub ua kiv, hais mus no txhob twv mob twv ntsaj txhob twv toj twv taug txhob twv sab twv sau lawm os. Txawm nyob rau rooj ntug rooj teb twg tseem yog tub yog kiv mog, pw rau mab teb suav chaw twg, tseem yog me tub me nyuam, ntag tseem yog ib hnab hneev tseem yog ib hlua, nqaij tseem yog ib txhob tawv tseem yog ib ploog, ib tsob ntoo ib txoog os. Txhob twv mob twv ntsaj txhob tso ncauj tso los txhob tso xaiv tso tso, txhob muab muag noj muag haus, hais mus no xwb txwv zeej txwv txoob, zoo siab zoo plawv mog. Tub thij tu txhua no, rau teb, txhob li nkaus tawm tub ua tus, nkaus tawm liag tub ua tsev, tso nkaus sawv yam yeeb, pum ntuj tswm ces sawv looj teeb no tis kas, teeb cab tuaj nraum sawv tsis nqua, tsuas kiag txwv yeej qab tawm vas, teeb kiag txwv thoob tawm plaws qab tawm loo, teeb kiag tsuas txwv toj yim txwv pem, khav nkaus ces cov txwv yeej sau kiag los ua tuab, koog kiag cov txwv yawm sau zog los ua pawg, tso ntim seb, tso nkaus txheej nkaus suav yam yeeb, pum ntuj tswm ces sawv looj teeb no tis kas, teeb cab tuaj nraum sawv tsis nqua, tsuas yog txwv pom qab tawm vas, teeb kiag txwv yawm qab tawm loo, tso nkaus ces dab tawm liag tub ces qhwv, kwv liab nrag ua nkaus zas, teeb niam mus ua nkaus ntshav, cais tawm plaws twb pom qab tawg vas, cov vim ntxheeb ua tsis nraum, hais kiag twb yawm qab tawg loo, cov vim txhom ua tsis tseg, cais kiag cov vim qos siab, hais kiag swb qas plaws, cov vim txhom siab twb txhom ntws, txawm tawm plaws tus teb, cov niag qos siab ntees plawg, txhom siab txhom ntws vim txhom siab, cais kiag swb txhom plawg, cov vim dab vim npog, cais kiag vim cas xyoo swb cas ntoo, cais kiag vim nas nroos swb nas kaub, vim nas nroos swb nas kov, cais ncaum plaub ncaum ntug ncaum tais li ncaum lus, mab tsob cov luag ris ncaum nplaim qaub li, cais tom qab tus ntsawg, hais tom lwm tib tus nrog, pab npog qab tus dub quas nkaus qab tus khawv, cais tawm plaws twb yees, yawg toom tsav qab tawg vas tso lub diab, cais tawm plaws twb pom twg yawm, pom kawg toob yawm dawb nrog, cais tawm plaws yawg cuab yig, npog cuab yig qab tawm loo kom du lug, cais ncaum plaub ncaum ntug, cais ncaum tais ncaum lus, 99 tsav aib, 88 tsav niam, npau npog qab tus dub quas nkaus qab tus khawv, cais tsawb vim nram zeb swb nram nyab, nram zeb nram loo ncaum plaub ncaum ntug, cais tawm plaws vim nas nroos swb nas kaub, nas nroos nas kov, cais vim npuas vim cov cab liab vim txhom vas, swb txhom loo vim txhom vas swb txhom teb, 99 tsav aib, 88 tsav niam cais luag, tus tsom tus neeb tus nrhiav tus tswv, tom qab tom lwg, cais kiag vim ntsim xyoo swb ntsim ntoo, 99 tsav dub, 88 tsav loo, cais tom qab kom du diab, hais tom lwg kom du dais, cais twb pom qab tawg vas kom du diab, hais kiag twb yawm qab tawg loo kom du lug, cais tawm plaws pom dawb toob yawm dawb nrog, tawg vas du diab, tawg loo kom du dais ces hais kiag mus seb, cais kiag mus, puag npog rov lawm ncauj zag zib, puag nkaus rov lawm ncauj zag tso. Zaum no tsis tso aib twb pom qab tawg vas, tsis tso yuam twb yawm qab tawg loo. Twb pom twb yawm, pom maj maj rau nej paub mog, ntag ib hnab neev ib luag, xyoob tsob ntoo toog hnub no koj sib luag, txhob txog dab yoog txog zog lawm os. Luag ntsuj tub nruas laj cev nyuj cab, yog nej me ntsuj tub nruas los ua ncau rhev nej qab tsawg npab, kav tsij ncau rhev qab tsawg tes, ntag ces ib hnab neev luag. Zaum no cas txwm hnub nraj qhav tsis puas soj dej tsis puas cev, teb no kaj sib, txhob txog tab poob tom txwm mog. Thuav phiaj neeb ces ntais nruab phiaj yag cais ntiav txoj qab taug lw, tuaj cais ntawm ntawg rau nraud, hais lub tsa cais nruab tsaus mog, hais qab vas qab loo saum vaj hauv tsev. Zaum no saum txaj saum chaw mog, qab cub qab cais hauv mos vaj mos tsev, cais txiv yaj du diav yaj cais du dais lawm lauj. Zaum no koj sib yog nej nyob tsis ntxheb pw tsis ntxhov, txhob coj xov noo qab las txhob xav xov nas qab ze, tsis pub vam yaj vam yeeb, tsis pub yaj vam yeeb vam khawv lawm os. Hais tas nrhawb cais tas no lus lawm, qab vas du diav qab loo du lug lawm mog. Ntees lwm rau teb, txhob me nkaus tawm tub ua tus, nkaus tawm liag tub ua tsi, luag lawv pwm nrhiav twb tuaj li. Txom nyem seb, txiv pog koob niam xav laim tias, txiv pog koob kuv xav laim yus, xav kiag twb pom seb, hauv vaj hauv loog hauv tas hauv ncoo, zoo tas li zoo tuag ntsim tsuab ntsim ntov, xav tawm plaws muag vaj muag tsev, zoo no li zoo hauv zoo tiab zoo khw, xav zoo no twm zoo khw, xav kiag twb pom twb yawm, txom nyem seb, xav tsuam tsis lam dim tsis loo, xav tsuam tsis liam yim ces iab, xav tsuam tsis teb dim ces ntshaw, xav twb pom lub taw vaj tsis tso khoob, twm twb yawm lub taw loo tsis tso tog, hauv muag vaj tib tas teb, xav ces muaj loo kom xav taw, xav ces taw vaj tsis tso khoob, twm taw loo tsis tso tog, xav nkuaj tsig twm nkuaj thu, xav nkuaj qaib twm nkuaj npuab, xav nkuaj nyuj twm nkuaj nees, txom nyem xav rooj dej twm rooj cawv, xav rooj ntaub twm rooj ntawv, xav rooj rhiab rooj khw rooj no rooj khw, xav tawm plaws rau teb, rooj dej pub ntoo rooj cawv kom pub niam tes teb. Xav kiag rau seb, txwm kiag rau niam pw kiag kooj tswv tus yij, nrog xab no twm nrog xab no kho. txwv poj txwv yawm txwv ceej txwv toob no koj seb na. Zaum no hauv vaj xav xeeb loos tab txawv lawm mog, tawv vaj tsis koob tawv loo tsis to. Rooj ntaub rooj ntawv rooj kiab rooj khw rooj nom rooj tsoo rooj tiag npab tiag tes, rooj tiag npab tiag taw koj seb rooj kiab rooj khw rooj nom rooj kwv. Zaum no cuag cia li cia iab cuag cia tij cia chaw, cuag tsis lais tsis loog, ncauj siab tsis ntsa iab ncauj iab ntsa oo lawm mog. Tsis vam yaj vam yeeb tsis vam zoo vam kawg lawm os. Zaum no tab tom qab tuag lwm, noog qab las nas qab nce koj seb ntsuj tub ntuag laj duab. Tub xyoo neeb no koj de dawb txug huv mog, noj qab puas tsuag tawm yaj ceeb, haus dej puas cev tawm yaj ntug. Zaum no tab kub tom txawm nquag li niab nej nplawm thooj thiaj li thiaj os, nquag li lawm nej nplawm tawv thiaj li rawv mog. Nquag rov lawm yaj ceeb rov lawm yaj ntug os, noj mus xab duab twm cev. Hais mus no xwb txwv poj txwv yawm li. Tab koob tom txwm siab tiaj siab tus siab dawb siab huv, tuaj xab txwm tas ntawv txwm tas ntxov lawm mog. Rooj muaj nyob chaw muaj pw, rooj ntaub tuaj tiag cog rooj ntawv tuaj tiag taw rooj nom rooj tswv rooj kiab rooj khw, nyob ciaj nom ciaj zaum ciaj tswv nyob ciaj vaj zaum ciaj hwv lawm os. Zaum no noj tsis tshaj haus tsis ntsis, txhob coj xwb yaj ceeb txhob xav xov yaj ntug lawm. Hais mus no xwb txwv poj txwv yawm koj seb os, yawg Tooj Tsav koj seb, tib no koj seb yog poj dawb roob yawm dawb nco, yawg Suav Yim pog Suav Yim os. Zaum no ces zoo lawm mog, tuaj xab tas ntawv txwm tas nrho. Tab koob tom txwm rais rov yaj ceeb, thawj nqa mas muab rau nej noj thawj cawv muab nej haus. Zaum no koj seb os, txhob ua plaub ua ntug txhob ua xaiv ua lus, thim mob cai ncaj thim toj cai tau thim tsaj cai tsau lawm mog. Thim ncia tooj rog ntse hlau os, txwm hnub nej tsis txhob tuav nkauj txwm hmo nej txhob tuav npe. Zaum no koj seb, yaj ceeb yuav tsis tau yaj ntug tsom tswv nyo, tub xyoo neeb no yuav tsis tau tsom tswv nyo lawm. Hais mus no yaj ceeb kub yaj ntug ntxhov, yaj pw txim yeeb pw tuv lawm mog. Pom maj meej rau neb paub os. Zaum no koj seb txawm nyob rau rooj teb rooj ntug twg, nyob rau rooj teb rooj chaw twg, nyob rau mab teb suav chaw pw puag tim koj seb Fab Kis teb, ntsis leej teb los yog tub yog kiv os, txhob xeeb pov cuam mog, txhob tso ncauj tso lo txhob tso xaiv tso tsho. Hnub ntuj nram teb twg muaj cuab muaj yim muaj poj muaj sev, muaj vaj muaj tsev, thawj nqa tsev pub nej noj thawj cawv tsawv pub nej haus. Hais mus no xwb txwv poj txwv yawm, thim mob cai ncaj thim toj cai tau tab koob tom txwm nquag li ntiab, nplawm tooj thiaj li thiab mog, nquag li lawm nplawm taw thiaj li rawv os. Txhob twv mob twv ntaj txhob muab foob cia lom zem, yaj yuav tsis tau yeeb tsaws tsis nyo lawm. Nquag li deb tsis tso taw tuaj koj seb nquag li lawm tso plaws los, yuav nquam rau mus xab duab twm cev. Hais mus no xwb txwv poj txwv yawm. Xab thij txwm thuav lawm lauj. Niam pw kiag xab tas ntawd txiv pw txug twm tas nrho, cuaj tiag iab dav vwb yim tiag iab dav hmo lawm lauj. Zoo lawm tus vaj tij. Noog lawm rau tsev, tso me nkaus tawm tub ua tus, ntaus tawm liag tub ua ciav, tso ntim tsev, tshav nkuj yam tseeb niam tiag cab ntawd, tshav teem tshav li teem, cov nkuj xwb pom qab tawm npab li daws, xwb yawm qab tawm tes, txiv ntsum npua rov vim qab, txiv ntsum mas rov vim lub nqaij teeb, tso ntim tsev, kaum faib dim ntws faib caw, faib niam tiag ntws tsev diam cab ntawd, ntws tsev tsis, cov nkuj yawg toom tsav, cov nkuj yawg tsuab yim, pog tsuab yim, qab tawm npab vim caw qab tawm tes, yus qab tau yus ncauj tsev, yus ncauj tsev yus los mas tes. Zaum no koj seb, yawg Tooj Tsav, tib no pog Suav Yim yawg Suav Yim os, niam tiag coj npaj sab ntawd cob tes lawm mog, yaj qau ceeb txhua, sab txheeb sab txheeb lawm mog. Tuaj thiv tsuj tuaj rov xwb qab ntswg mam rais zib lwg, txhob ua plaub ua ntug lawm, txhob ua xaiv ua lus lawm mog. Ua rov xwb qab rais rov xwb lwg mus quav tiaj dab ntsia qua. Tub ntuj nram teb twg, me tub Xyooj Neeb no, muaj cuab muaj yim muaj vaj muaj tsev, ua tau noj tau haus, tseem yog muab rau nej noj tseem yog npws rau nej haus. Hais mus no mog, tab koob to txwm nrov li nqiab, tso li thiab nqua li lawv tso li plaws, tso tsuj duab tawm tuaj tso npus mam los mog. Zaum no ces nyiam tiag ntus ntxhuav ntxwv tuaj luaj hauv toj, dab ntawd ces ntxhuav ntog tuaj luaj hauv pes lawm mog. Txhob ua plaub ua ntug lawm os, txhob ua xaiv ua lus lawm mog. Zaum no tsis mob cai ncaj tsis txoj cai tau tsis tshab cai sau, txhob tso tub sab txoj qab txhob tso tub nyiav tau lub. Zaum no txhob tso xa ntaub xa ntawv, txhob coj koob rau txhob coj xa koob rau txiv poj txiv yawm. Zoo siab zoo plawv mog, tau nyiam tiag sab ntawd. tsuav nuj tsuav nqi coj mus tum nuj tum nqi os. Tsis tsuav nuj tsuav nqi coj mus tam tsuav liaj ia teb chaws nyob, coj mus tam tsuav liaj teb chaws tog, coj mus muag liaj muag iab, muag teb muag chaw, muag tsav ntuj tsav teb. Hais mus li no koj sib yawg txwv poj txwv yawm, yawg Tooj Tsav, koj sib yawg Tuav Yim pog Tuav Yim. Hais mus no cov txwv zeej txwv tsoob, cuaj txheej kaum tiam mas, zaum no ces tim mob ces ntsa, tim toj ces tau, tim tsab ces tau, txhob txwv mob txwv ntsa lawm os. Kab yooj sij hawm no kom tim laj tim tsob mas. Zaum no ces nej nyob ciaj nom zaum ciaj tswv lawm mog, nyob tau noj zaum tau haus, muaj nyiaj muaj txiag lawm mog, muaj nyiaj muaj nuj, cov mus muag teb muag chaw, txhim teb kho chaw, txhim vaj kho tsev. Zaum no muaj nom muaj tswv lawm mog. Zoo siab zoo txov lauj txwv zeej txwv tsoob. Rau teb, xov li mus feeb yam tub vees yeeb, feeb npho nyiam txiag xya ntawd, cov nkaus twb pom qab tsaws npab, nqis daws twb yawm qab tsaws tes tais txheeb. Zaum no koj sib nyiaj txiag ncuav ntwv tuaj luaj hauv toj, cab ntawv ncuav ntog tuaj luaj hauv pes, nyiaj txiag cab npab cab ntawv cab tes zoo siab zoo txov lawm mog. Zaum no tuaj xab tag nrho twm tag nrho, qab ntug ntsej tsis ntsia tiaj ntug zos ntsia to, qab vag tsis txheb loog tsis ntxhov, taw vaj tsis khoob taw loog tsis to, tsis muaj plab muaj ntug tsis muaj xaiv muaj lus lawm mog. Nyob ciaj nom zaum ciaj tswv, ciaj vaj ciaj fwv lawm os. Zaum no tab koob toj twm nqua li liab ces nej npawm tooj thiaj li thiab nqua li npawm tawv thiaj li rawv. Me tub Xyooj Neeb 98 tsav ntuj no yuav nquam rau lawm yaj ceeb mus xab duab txwm tsev, yuav rau mus kav ncej dab tua ncej qhua, yuav mus tuav ncej qa ncej num, tawg paj thiaj tau noj, txiv tsiv thiaj tau coj, tawg paj thiaj tau ntoo, txiv txiv thiaj tau yoo. Hais mus no tsis pub kom sem cuj sem saw, tsis pub sem thawj sem vim os. Rau mus kav cuaj thiab cuaj thi cuaj vaj cuaj tiam. Hnub ntuj nram teb twg pom mas muab nej pub mog. Hnub twg muaj cub muaj yim muaj vaj muaj tsev muaj poj muaj sev, zaum no tawg paj yuav tau noj, txiv txiv yuav tau coj, tawg paj yuav tau ntoo, txiv txiv yuav tau yoo. Hais mus no cov txwv poj txwv yawm yawg Tooj Tsav, pog Suav Yim yawg Suav Yim, thim mob thim ntsaj os. Tseeb tseeb yog nej txoj qab taug lw txoj qab taug hneev ua mob ua ntsaj, tso xaiv tso rog. Tiag no hnub no yaj ceeb pw txim ntiaj ntug pw tuv, cov nyiaj txiag xyab ntawv tuaj cob nej npab nej tis tas lawm. Thim mob thim ntsaj mog, txhob ua plaub ua ntug txhob ua xaiv ua lus lawm os. Tab koob toj twm tuaj xab tag nrho twm tag nrho, hauv vaj tsis yog ib lub hauv loog yog ib rooj ntaj ib nab hneev hlua. Hnub no txoj qab tuaj xab tag nrho taug lw tuaj twm tag nrho. Txhob coj koob rau xob, txhob txhav koob rau moo rau noog mab las nas qab ze, yuav tsis tau tawm tsis nyo lawm mog. Nqua li thiab ces nplawm tooj thiaj li thiab nqua li nplawm tawv thiaj li rawv. Me ntsuj duab koj seb tub Xyooj Neeb 98 tsav ntuj no, nquam rau lawm yaj ceeb thov lawm yaj ntug. Hais mus no txwv txwv poj txwv yawm, rau tsev, xyov me nkaus tawm tub pis tus, txim pov pum tiag twb tuam yej, ua nqaij tsev hloov tas ntuj, me nqaij cuam hloov tas nkaus, hloov qhov luag twm vaj ntuj tub ntuj lam duab, 98 tsav ntuj, hloov tawm plaws twb pom lub nrog vas, tas qees twb yawm lub nrog loo, hloov thaum tas tas qees tuaj rau chaw, hloov nce qab nce cub tas nkaus qab nce thawj, hloov tawm plaws qab nkuaj tsev, tas nkaus qab nkuaj tsua, hloov tawm plaws cuam tsis las tim tsev loo, cuam tsev kiab tim tsev kws, hloov tsev cuam ntws teb tim ntws chaw, tas qees luag twm vaj ntuj tub ntuj lam duab, 98 tsav ntuj neeb tso tau los pem, 78 tsav hu, kom neeg tib tog phem, hloov tawm plaws twb pom qab tawg vas, hloov nce tim qab cub tas nkaus tim qab cai, hloov nce saum tas tas qees tuaj saum chaw, hloov nce qab nce cub tas qees qab nce thawj, hloov nce ntuj duab ntuj lam teb nyoog cab, 98 tsav ntuj neeb tso tau los pem, cab nyoog nkaus kom neeg tib tog phem tawm yam tus. Hloov kiag los, txhawb kiag los, tsav hlo los lawm. Sawv tsees los ntawm tiag, sawv tsees los, sawv tsees los me ntsuj duab tej hlau, nyuj tsav nyuj kaus, tsis pw twb pom teb mog, tsis qaug twb yawm chaw, sawv tsees los ntsuj duab tej hlau. Tsav koob toj twm tuaj txhawb tus nqa, tuaj txhawb tus nqa mog, sawv tsees los lawm lub yam ceeb a, sawv hlo los lawm lub yam nrug, me ntsuj duab tej hlau, laug tso tuaj tod lus tsab tuaj hu, sawv tsees los, sawv tsees los, tod tom mas tsis tshua zoo niam mog, tom tsis tshua zoo txiv, zoo kwv zoo tij zoo tib cov zoo yau, sawv tsees los me ntsuj duab tes no. Rov los los, rov los los ntawm niam ub. Nto txhij nto txhua, yus cab ces to tas ntawd, yus koom to tas ntawd, kab yab ntshis kab yim txwv, txog caij ces loo tig tig sov lawm lawm. Nroog ntawd rau seb, tsob nkaus zuag pas nqab ho toom, nto nroog seb teeb nqa hlau cev nta nkaus, nqoov nrog luag tus vaj tus tub, ntsaum lam tsis yooj cab, cuag tsis yim cab ntsaum tus rog tus neeg, nqoov ntsia tus nrhiav tus tswv tus rog tus lwm, ntsuj pag duab xwb, cuag tsis yim cab tus neeg kom sau los tim seb, tshab ze rog neeg txiv los puag tawm plaws rau yam tus. Nto txhij nto txhua los lawm. Txwv poj txwv yawm, tuaj kho txij no rov txij no cia txij no lawm mog. Yus cab nto tas ntawd yus koom to tas nrho lawm. Zaum no pom mog mus rau nej poob mog. Txhob tos qab taug lw, txhob tos qab taug neev lawm os, txhob coj koob kaus xov, txhob xa koob rau moo noog qab los nas qab zeg. Teb no koj siv os, tub ruag tub u mog, tso quav tsuab quav noj, tso yig tsuab yig haus, tsis paub tab paub thau mog. Txwm hnub mus ua tsuab qheb tsis los tsis poob vaj es txwm hmo tsuav zog los tsis poob tsev. Tshuav num xyoo ces nqi ntau, rov hnub twg tsis paub tais hmo twg tsis hnov. Hais no txwv poj txwv yawm, zais txuj rov lawm koj siab niag qab taw vaj ces ci rov lawm qab taw loo. Pom no pub nej paub txij no tom ntej tsis txhob coj xwb xa xov, txhob rau koob rau moo lawm os. Noog qab los nas qab zeg yuav tsis tau tseem tsis nyo lawm mog. Nto txhij nto txhua lawm. Nyob ntawd rau seb, tsob nkaus feeb yam tub feeb yeeb, feeb pom txwv pom, nqis daws rau txwv pom teb, feeb ces txwv yawm, nqis daws rau txwv yawm chaw, feeb ces txwv pom lawm qab me tos, feeb ces txwv yawm lawm qab me ab, feeb ces yawm toom tsab lawm txaib teb, feeb ces yawm tsuab yig, pom tsuab yig lawm txeeb khuam teb chaws, txom tim tsheb, feeb tom qab lawm du diab, feeb tom lwm lawm du lwm cuam ntswg liam, tas fawb tsob mus kab teb, yim tswv iab dab fo tsob mus kab cau tes teeb. Zaum no koj siab, feeb txoj qab txoj lw no koj siab tus thiab tus tswv mog. Nyias rov lawm nyias teb, nyias rov lawm nyias chaw os, tsis ntseb tsis ntxhov lawm mog. Nyob ntawd rau seb, tsob nkaus kab yuav nkaus kab, kab nkaus kwm tsiag tswb tuam yim, lam los rov nkaum huab nqis daws rau vaj cuab, kab nkaus luag twm vaj, me ntsuj tub nraum lam duab, cuam tsis yim cab tus neeg txom txhu los tim, cab tus yim tas lug, kom neeg tib nto txhua tawm yam ntug, yim ciab nqis daws rau tus neeg, ywm kws tus nrog lub rooj yaig tseem xeeb. 98 tsa ntsuj rov los txhij los txhua lawm. Nyuj cab ces nto tag nrho, cab nyuj koos nto tag nrho lawm mog. Mus puav ntsuj tsa ces puav mas rais txhua lawm lauj. 98 tsa ntsuj nto plaws rau lub rooj neeb, 78 tsa hauv tsa nto plaws rooj yaig lawm mog. Niag pw ces koob tswv tuaj yij, txog caug nyob yuav nyob, txog caug pw yuav pw os. Nquag li thiab xav li thiab mus li tas li cawv mas niag pw ces koob tswv tuaj yij a. Nroog lawm rau tsev, cov me nkaus tawm tus tus, cov me tso nkaus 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 laus rooj ntaub, txwv ntua me nkaus ntawd, laus rooj ntawd tuaj txwv nkaus, txheeb tshaj tsum tuaj txwv ntua, txhob tsum tuaj txwv nkaus nquag lug luag twm vaj, me ntsuj tus nraum lam tsis yeej cab, nqis daws lub rooj txawv tus zog lub rooj txwv, txom li tsheb, tso nkaus cai dab txwm niag tub cai qhwv, khwv niag nrag ua nkaus nrag, txeeb niag mus ua nkaus nrag, cai tawm pw luag twm vaj ntsuj tub nraum lam, cev yam ceeb nkaus nkaus duab, cuam tsis yim cab ntsuj, cai ces xaiv xyoo cuav li yees, peb txheej peb tes, txwv pom cov tub kom cai cai, peb txheej peb tes twb yawm cov tub tuag, cai ces cov vim tuag qab tsuj, hais ces twb tuag qab cai, cai ces cov vim tuag rau tas, twb tuag rau caw cov vim laus duab, cai ces cov swb laus ceb, cai ces rau cov vim qos siab, cai ces twb qhov pw tso siab teeb ntws, Pom siab ntam plaws, cais ces tawm plaws tus tsheb, txwv pom cov vim los hauv, cais ces txwv yawm cov swb los ntsis, cov vim pom vim tuag vim tsis ua pais, cais ces swb tsis ua vas, cais ces cov vim pom vim tuag, cais cov vim tuag duav zoo swb tuag duav tuag, vim tuag yam kav swb tuag yam nruag, cov vim pom vim tuag vim puas li vim ntsoog, cais cov vim dub vim doog, cais cov vim pom tsis muaj qab, cov swb tuag tsis muaj qua, cais cov vim tsis ncau plaub swb ncau ntug, cais ncau txhais cov ncau lug, cais tus ncau tus tsav dub, cais xyab ncau yim tsav doog, cais tawm plaws lub khuj tos, hais kiag lub khuj tuag, cais kiag lub khuj mob, cais kiag lub khuj ntseeg khuj siab khuj daw, hais kiag lub yeej mob, cais kiag lub yeej ntsa, cais kiag yeej pom yeej tuag, cais kiag cov khuj dub khuj doog yam lus iab, cais kiag yeej cov lus daw, cais kiag cov vim ncau plaub, hais kiag swb ncau lug, cov ncau plaub ncau ntug, cais cov txawm yeej kawm ywg, vim sib ceg cov swb sib tsaws, yam lus iab swb lus daw, cov niag vim nyas duab swb nyas ceg, cov vim lus kheb swb lus khuav, cov vim pom vim tuag, cais cov ncau plaub ncau ntug ncau txhais ncau lug, cais tawm plaws tus tsheb, ntaub tso ntawv tuag ntaub tso ntawv ntsuag, ntaub ntuj sub ntuj tog, cais kiag cov ntaub npog ncau ntawv npog los, ntaub npog ncau ntawv npog muag vim sab vim tsuag, cais qaib tshim qaib cais qaib npog tais, cais tsum npuag tais lawv nyas qaib hauv ncoo, tsum dub tsum doog, cais sawv pom sawv tuag kaub mas kaub ntuag, cais tawm plaws yam pom dev, hais kiag yeeb tom caw, cais yam kaus nkaus yeeb kaus ntawv, cais yam hauv mos nkos, hais kiag yeeb hauv mos tiaj, cais yam txiv ntiag yeeb txiv ntawv, cais yam tom dev yeeb tom caw, cais tsum caum tsum tsav dub cib pam phuaj, xyab caum yim tsav doog cib pam phaw, npau npog qab ntuj dub quas npau qab ntuj kaw, npau npog tsob ntuj tom qab, quas kiag tib tog qhob, qhob yam kuv thiab teb, tsis tso teb tawm yam ceeb, ua tsis pob yam kuv thiab chaw, tsis tso pob tawm yam ntug teb teb. Cais kiag mus seb. Hais kiag mus seb. Cais kiag mus lawm lauj. Tua faj tim xauv faj tim, ab niam ntuj ti nkauj hnub nrau li puj ntu txoov ib ntuj. Theev txog ces nqi dij tuaj pab koj tsheb hu txog nqi dej daw tuaj cawm mog. Tuaj nrog cais ntawm duab ntawm cev, luag twg vas ntuj tub nruas laj duab, me tub Xyooj Neeb cev yaj koj khaum duab no. Zaum no koj sib, tsis paub tab ces tiaj fav tau sab, tsis paub tab paub tau tiaj fav tau sab tau tau, ces yaj ceeb yuav tsis tau tsom tsis nyog. Teb no koj sib, tuaj nrog cais lawm kwv poj peb txheej peb tis sub ploj txiv yawm peb txheej peb tis cov sub tuag, cov vij tuag qab cub swv tuag qab cais, vij tuag tsuam paj swv tuag tsuam caw, vij koj sib laum duab swv laum cev, vij laum tes swv laum taw, vij hnyav duab swv hnyav cev, cov ncauj plaub ncauj ntug ncauj txaiv ncauj lug, cais lawm kwv poj lub khu ploj txiv yawm lub khu tuag. Cov niag vij los hauv swv los ntsis, vij tsis ua txaij swv tsis ua vam. Cov niag vij tuag nruab zoov swv tuag nruab tsuag, vij tuag yam kab swv tuag yam kev, vij tuag nruab liaj swv tuag nruab teb. Cov niag vij tuag tsis muaj paus swv xaus tsis muaj ntsis. Zaum no koj sib vij yam kab swv yam kev no, vij yam kev swv yam ntsuag, koj siab nteev plawv txoj siab txoj ntsws. Cov niag koj siab koj siab nteev plawv no, tuaj nrog haiv mus, tuaj nrog cais tsev. Cais lawm koj sib luag ncauj plaub ncauj ntug ncauj txaiv ncauj lug yeem mob yeem ntsaj, kuj iab kuj daw kuj puas kuj ntsoog mog, kuj xiab kuj nkeeg. Cais lawm cov niag vij sib ceg swv sib nraus, vij sib nrauj swv sib tso. Cov niag ncauj plaub ncauj ntug ncauj txaiv ncauj lug, cov niag yaj lug iab swv lug daw, yaj lug khev swv lug kuam no koj sib os. Cais ntawm duab kom plas plawv ntawm cev kom plas plawv ntawm tes ntawm taw, cev yaj kom sib khob yaj cev kom sib kag. Cov niag qaib tsim qaib npog ntxim qaib kais qaib npog tais tsuj npuaj tas yaj qaib hauv nyoog tsuj dub rau doo. Cov niag koj sib yaj txhib ntiaj yeeb txhib ntawd, ho yaj hauv muaj nkoj yeeb muaj txiag no, npog npog rab los ntuj tso tab qab qaum nkaus teb rov qhov, foob kiag cia lees kiag tsev, tsis txog puab aiv duab yuam cev lawm mog. Tub Xyooj Neeb koj sib luag ntuj duab nruas laj cev nyuj cab, cev yaj kom sib khob yaj cev kom sib kag. Zaum no koj sib, me tub ntsuj duab koj sib luag ntuj tub nruas laj cev nyuj cab no, noj tsis tau tuav txog leej twg nkuaj, haus tsis tau tuav txog leej twg npe, tsis tau muaj dua plaub cia dua ntug, tsis tau muaj dua xaiv cia dua lug. Zaum no nyuj dub tsis tau muaj dua ntsais, kub deb daj tsis tau muaj dua ntsais kaus. Zaum no yuav tsis tau zam tsis no, nrog haib mus lawm tus Vaj Tij. Phau npog rov lawm ntuj to qab koo nkaus teb to qhov ncia, tsis pub aiv dub yuam kev lawm mas. Doog lawm rau teb, txhob me nkaus ces dab tawm lias rub ces quaj, khwv niag nram ua nkaus nram, txheeb niam mus ua nkaus nram, cais tawm plaws rau yawm ntxwv cov vim mob, hais kiag tib ntxwv cov vim ntseeg, cais yawm ntxwv nram zib nram nyab, nrab lwm nram av nrab vim nram tswb, nrab pom nrab muag, cais yawm ntxwv mob tom mob nkaus, mob khib cov mob nkaus rawv nqaim rawv tawv, rawv tsom rawv nrab rawv nqaim rawv tag, pob tsib cov pob tsuas pob khib pob nkaus, cais tawm plaws li kub tawm ntaiv, cais li kub tawm tsis, cais zaum plaub zaum ntsuj zaum taib zaum lug, npub npog phov yam kuv ntiab teb, puag nkaus phov yam kuv ntiab chaw, aib tsis tau los twm vaj nkaus tub, nraud lam tib yam tseeb tog caij, cia tsis lam tawm yam tseeb, tsis txhob tawm plaws rau yam nkaus. Cais kiag mus. Haib kiag mus. Npau kiag rov lawm ntuj to qab teb to qhov plhov yaj kuv siab teb. Cuag nej tsis tso tsheb tawm yaj ceeb, nej tsis tso ntxhov tawm yaj ntug lawm lauj. Zoo los lawm tus Vaj Tij. Ces yaj ces sib kho yaj ces sib kha noj qab puas ceb puas cev lawm lauj. Doog lawm rau teb, txhob nkaus ces dab tawm lias rub ces quaj, khwv niag nram ua nkaus nram, txheeb niam mus ua nkaus nram, cais tawm plaws twm vaj nkaus tub, nraud lam tib yam tseeb, cais tawm plaws dab teeb lawm tom qab, hais kiag dab qus tom lwg, cais tawm plaws nkaus khwv lias dab tswb nti, nom rog nab nqes nchab, cais dab nkaus dab nkaus, dab vib cov dab ncaus cas dab tes ncauj, pom ntoo tog tuag teeb ntes ntsib muag, cais tawm plaws dab qos siab, hais kiag kawm tes ntxwv, txhom siab kawm qees plawv, tib ncaus tib lus tib ncaus tib plub, cais dab nom rog dab nqes nchab, nkaus phov vog nkaus phov vwm, dab ntseg kawm ntsib muag, cais tawm plaws neeg dab tub nom nkaus, cais kiag neeg dab nkawm hu npe, cais tom qab kom tus nrhawv, cais tom lwg kom tus nrog, tso Vaj Tij leej tub tawg, laus tsuam txob toom cab qis qawv, cais tom qab kom tus nrhawv saib, luag tsuam txob hlau cais qis qo, cais tom lwg kom tus nrog, cais tom qab tus nrhawv lawv tsuas huaj, cais tom xob tus nrog lawv tsuas tias, tes ntuj tsis tso khoob, tes teb tsis tso tob, cais tawm plaws rau seb, dab nkaus dab nraug, dab tsaug nkaus tsaug nraug tsaug deb tsaug mob, cais tso li tso laus qhov li qhov tsaug, tom pob peg phau qhov zib cov qhov tsuab, dab nkaus dab nraug dab yus dab tsaug, nkaus tso zib nraug tso tsuab, dab ntseg dab ntsib muag, cais tawm plaws los hws zeeg tub sab, nkawd ywm ntug muab nyab, mos zeeg tub nyiag nkawd muab tseb, ywm kab ywm tes, cais kiag peb nyuj peb nees pem deb pem npua, cais tawm plaws rau seb, dab qos siab nees txawv tso siab tso ntsws, cais tawm plaws yees ntsws rau seb, nkaus huab dub nkaus huab doog, cais tawm plaws rau kaub zeeg ntuj lawm tom qab, kaub zeeg teb lawm tom lwg cuab dab cuab dub, cuab dub tus cuab doog, cais vov ntuj vov teb, cais tawm plaws vov teb vov hlau, cais tom qab tus nrhawv, cais tom lwg teb tus nrog, cais tawm plaws theej kawb nyaj nyab, yus nploog tso tuag nteeb ntes nteeb muag, cais neeg dab tais tsaus plaub, txob tais ntsa nraug tais tsaus taw, dab qos siab ntees plawv tso siab tso ntsws, cais nkaus tswv tsheb nraug tswv ntsa, nkaus ntsis ntuj dab ntsis ntsa, tso ntim dab nkaus dab nraug, pom ntsoov tso tuag ntxeeb ntes ntxeeb muag, nom rog ntaim ntsa, nkaus npaum ntub nkaus npaum nyob, ntsuab hnub coj ntsuab hmo, cuag caum tsum tsav aiv, tsa caum yim tsa niam, cais yawm ntsws mab tais mab nraug, deb tais deb vauv, dab nom hnub nom hli nom tub nom ki, niam liab tus ntsej yaus, me cuav tus ntsej muag, Tsaig tawm plaws hmab tais hmab nraug, deb tais deb vau tom qab tom lwm, tsaig tom qub qab qub txog, tsaig tom qab npau npawg rau tsev, ncau zag zeb, tsaig tom lwm npau npog rau ncau zag txog, tsaig neeg nrab lub rooj tshoob, hais tias nrab kuv lub rooj kos, ncau plaub ncau ntug ncau tais ncau lus, tsaig tawm plaws neeg nrab kev ua tshoob, tsaig tias nrab kuv kev ua kos, muaj nyab coj muaj tsev, rooj tshoob rooj kos rooj plaub rooj ntug, tsaig rooj tais li rooj lus, tsaig pem ntug tus diav, tsaig pem tsev tus dais, tsaig twb pom cov tsev, tub txib twb yawm cov tub tuag, tsaig twb pom nkawm tub cov twg, tsaig twb yawm tub xa mus, tsaig twb pom tub txib twb yawm tub hu, tsaig yawm ntxwg Vaj Yus Lais tub Yus Koob, tsaig Vaj Yus Lais tub Yus Txog, nkaus muaj nyab nkaus muaj tsev, ncoo ncab ncoo nqis nkaus nplaig ncib ncab nplaig nkaus, nom thom nab ntees ntsa, tsaig tom qab tus nkhawv, tsom lwm tus nrho, npau npog qab ntuj lub quas nkaus qab ntuj kaws, txog tseem cia txim lam tawm lam ceeb, txim tso tawm plaws rau yam ntug, tso nws nkaus ntsib cuab lug, cov moos ntseb lug txog, cuab lug cov moos tso, yeej yam teb tub moos tus tsev, tso cais toom cai laim cuav, tseeb cais hlau cai laim tsev, npau npog qab ntuj dub, quas nkaus qab ntuj kaws, cai luag tawm vas ntuj tub, nraug lam cev yam ceeb txom dub nciab, yam ceeb txom dub dais teem teeb, txom ntees npau npog ntuj tom qab, quas nkaus txom tib tom ob tes teem teeb. Txiav qab txiav lw txiav xaj txiav xov txiav tuag vaj cuaj tiam txiav tu nrho saum zeb koj seb phoo nthav ntawm cab. Zaum no koj sib txoj qub qab qub lw tus nthiab tus tswv no, dab txeeg txoj qab txoj lw tus nthiab tus tswv dab nkauj dab nraug dab viv dab ncau caj hlab ceg ncau noj qoob tuav npe. Tib no koj sib, zaum no koj sib lawm txoj qab txoj lw no txiav tus nrawv cais tus nrho, npau npog rov lawm ntuj to qab qhuas kiag rov teb to qhov, txwv poj txwv yawm cov tub txib tub hu, txoj qab taug lw txoj qab taug hneev no, caij tag nrho haiv tag nrho cuaj caum cuaj tsav dub tsav tim tsav doo, cov mob tom mob taug mob kib mob nkaus, haiv tag nrho lawm lauj. Cov niag vij tswv huaj txhaij tswv tswv huaj vaj, cov niag vij loj hauv swb loj ntsis, teb no koj sib vij ploj vij tuag vij sib ceg sub sib tsawg no, npau kiag rov lawm koj sib ncaug zag zeb quas nkaus rov ncaug zag tso. Npau kiag rov lawm qhov yaj kum ziab teb, cuaj faj cuaj tiam tsis tso thiab tuaj thov los lawm mog. Zoo lawm, luag twg vas rau tub nrog laj tib nyuj cab, ntoj tag tsis dawm tes khiav tsuas tsis dawm taw ntoj tag tsu ciab, khiav tsu tsu plaws lawm peb cov phooj ywg. Zoo lawm peb cov phooj ywg. Zoo lawm rau teb, xyov me nkaus tawm tub ua tus, teev ua nyem tsis ntiam cia, teev ua kuv nkim nkaus teb, dej niag ntuav li ntiam teeb dej kuv ntuav li taw, ntsis vim mog ua tsis ntaus ntsis vim ntees ua tsis cia. Ib yam sib kho yam ces sib khav lawm lauj. Tsis fam yam fam yeej tsis fam zoo fam khawv lawm os. Pw nruab hnub tsis qaug npau ntub pw hnub tsis qaug npau suav lawm lauj. Zoo lawm rau teb, xyov nkaus khav mas nkaus khav, xyov nkaus pw pliag twb tuaj zeb, tom ntej plig pho tsum tsab ntej zeb ntej tuaj ntej, plig pho pw pliag twb tuaj kub, ua yim tsab ntej tuaj ntej tus npo, ntshe luag twm vas ntuj tub ntuj lam tib a tseeb, tuaj tib yim tsab tsuj, ntshe kiag tawm plaws qab nrog vas, seb qaug dab cov qaug zog tsob vas tsob loo, tsob tas tsob ntsoog thiab niam thiab txiv, tsob vas tsob tsev, ntshe tawm plaws qab ntsis nyiam lub daj mob, ntshe tawm plaws qab ntsis ntsoog lub daj nkeeg, ntshe tawm plaws ncaus kab caw ntees nyees, ntshe kiag ncaus tes tib ntees xyoo, ntshe tawm plaws qab tuam lam lub daj mob tsis tso foob, ntshe nkaus tawm plaws qab tuam zoov lub daj nkeeg tsis tso ko, ntshe tawm plaws tej qub vas tees nkaus tej qub loo, ua ntshe zeb ntshe tuaj ntshe teeb ntshe tuaj ntshe tuaj nkaus, neeg dab nrhiab tsis tso nrhiab, yaj qus tib taug tsis nyo lwm tawm yam ntuj. Ntshe kiag qhov no seb. Teej kiag ntawm no lawm. Txog caij tim laj txog nyoog tim sab, niag pw kiag kooj tswv tuam yij, txog caij nyob yuav nyob txog caij pw yuav pw mog. Luag twg vas cuag tub nrov laj tib nyuj cab, qaij sab twg ces koj ntev nkaus, quav sab twg koj ntev nkaus. Qaij los mus tsis puag dua koj duab, quav los mus tsis puag dua koj cev os. Tais tuaj tais kov na, ntes tuaj ntes qoo mog niag pw kiag kooj tswv tuam yij. Zaum no zoo lawm. Nyob rau teb cov me nkauj txawm tuaj ua tus, txwm txog pw kiag tswv tuam yij, ua nce ze nce tuam ntev, teeb nce tuam ntev tuam nkaus, nce tawm plaws los twm vas nraum tub nraum laj tib a tseeb, nce tawm plaws qab moo tas tsheb, ces puas tso nce kiag qab tawm nyoog tib puas tus, nce kiag npoo tas tib tus hlab tsaug, nce tawm plaws qab npoo ntsoov tib tus hlab npog, nce tawm plaws qab nrog vas tib tus zaj, qab nrog hloov chaw tus zuag qab rooj qab nraum rooj tuag, nce tawm plaws yam txog yeeb txog twm vab txog, qab tawm vas qhov tes koob tees nkaus, qab tawm nyoog qhov tawm tod, nce kiag tawm plaws yawm ntxwg qab yim tus, txav nkaus tib ywg qab yim teb, thaiv kiag ntsuj teeb tog qab me tog, nce kiag qab tim ywg lub me av, me tog tsis koj koob me av tsis tag nus. Nce kiag qhov no seb. Teeb kiag ntawm no lawm. Luag twg vas tuaj tub cuaj caum cuaj tog kab tsis koob ntshai caum yim txoj kev tsis to. Zaum no qhov ploj tsis koob qhov tuag tsis ntsug lawm mog. Me toj tsis koob me av tsis to lawm os. Pw nruab hnub tsis qaug npau tub tsis qaug npau nyo lawm. Noj qab puag coob dej puag cev tas laj fab lam toob thab, toob fab lam toob thab yeej xav li kiv txawm kiv lwm dab. Cov nws rau teb cov me nkauj txawm tuaj ua tus, txwm txog pw kiag tswv tuam yij, ua nce ze nce tuam ntev, teeb nce tuam ntev tus npog, nce luag twm vas nraum tub nraum laj tib a tseeb, cuaj tib yim tsab rug, tsab caum yim tsab hlaub, me ntsuj teg tob thawm tib yam tseeb, koj koj thawj, yam ntug koj koj koj, nce tawm plaws lub rooj nqaij, nce kiag lub rooj no, nce nkaus fab nkaus no nkaus dej li nkaus caw, tub no tub haus tub le tub laus, nce tais no koj khawb tais haus koj koj koj, nce lub hnub lub nyoog lub caij lub xyoo, nce tom foob li tom hmoo niam tseeb tuaj twm, hauv paus tso tub tsis tso lob, nce kiag hauv paus tso tsis tsis tso dag, nce kiag hauv paus neeg tso ruam ntev, tos tsis pom nres puv tsab, txhua npov pem tsis ntais tawm yam ntug, nce kiag tawm plaws rau teb, rooj ciab rooj khwv rooj no li rooj ntswg, nce luag twm vas nraum tub nraum laj, tib yam tseeb koj koj khawb, nce tib yam ntug koj koj koj, nce ntob plaws hauv ntim tag, tawm plaws saum nce tees, ntob plaws qab nrog vas, nce kiag tawm plaws qab nrog hloov, nce ntob plaws hauv paus nce tsab, tawm plaws saum nce qhua, ntob plaws hauv nce vas tawm plaws saum nce hloov, ntob plaws rau twb pom lub rooj ntaub, nce tawm plaws rau twb yawm lub rooj ntaw, ntob plaws twb pom lub rooj ciab, tawm plaws twb yawm lub rooj khwv, ntob plaws rau rooj no, nce los rau rooj khwv, nce ntob plaws twb pom hauv paus cas hlab, tawm plaws twb yawm ceg yau, ntob plaws rau xeem xyoo cuab zeeg lub hauv paus vas, ntob plaws xeem xyoo cuab zoo lub hauv paus loo tawm yam ntug tes teb. Nce kiag qhov no seb. Teeb kiag ntawm no lawm. Zaum no ces koj seb nto plaws rau xeem cuab tsoob, koj seb xeem xyoo cuab tsoob, txheej cuab li lub hauv paus vaj mog. Nce kom nto plaws txheej tim lub hauv paus loo. Zaum no nto plaws saum txwv poj lub rooj ntaub, nto plaws txwv yawm saum lub rooj ntawd, nto kiag los mus ua nom ras lawm nrov los mus ua tswv, dev dhawj txug huv mog, nyob tsis los hauv zaum tsis los ntsis. Zaum no hlob li niam kom laus li txiv os, kav cuaj faj cuaj tiam cuaj txhiab cuaj txi cuaj vaj lim tiam. Zaum no nres los cog nco los ua ib pob, koj seb nres nkaus cog nkaus coj los ua ib pawg lawm. Zaum no ces ntoo ua ib tsob xyoob los ib txoog, nqaij ua ib pob tawv ploog lawm mog. Nyob tsis qaij zaum tsis ncuav, nyob tsis qaij zaum tsis qaug. Zaum no nto plaws los nrog Txheej Ncuab xeem Xyooj cuab nyob lub hu pau vaj ua ib cuab lawm os. Nto plaws rau xeem Xyooj cuab yog Txheej Tim lub hu pau tsev ua ib tsoov lawm mog. Zaum no ces kaj siab os, niam pwj cag koob tswv tum ncig ncig siab ces nres khawv khawv, ncig kua nres khawv khawv lawm mog. Teem tuaj teem khov teem tuaj teem qoo lawm. Kab yeeb tshiaj kab yim txwv txog caij thaum leej txhim sob, noj qab puag tsiab dua puag tsev lawm mog. Ntxoov maj tsis lov ntxoov tov tsis das lawm os. Zaum no ces toj tsis paub peg tsis ntais, toj tsis paub ces peg tsis ncuav. Zaum no nyob ces tsis lov hau zaum tsis lov ntsis, lov li niag kom laus li txiv lawm mog. Cuaj vaj cuaj tiam cuaj thib cuaj txhis no, dej dawb txug huv lawm mog. Zoo los lawv tus vaj tij. Zoo lawm. Nyob nws rau teb, tso li nkaus txawm tub ua tus, nkaus txawm liag tub ua txiv, tso nkaus plig tus tub plig kev, plig pov pwm tiag twb tuaj deb, ua tsuas rab thaib thooj, thaib taw vaj kom nto ntub, thaib vaj leeg thaib nto nti, thaib yau kab kib pom kib tuag kib nkos kib ntuag, qab tuj lam lub lam mov tes qub vaj qub loo, cawv tog tsum tog npua kib pom kib tuag, tes ntuj tsis khoob tes tsev tsis to, thaib yau kab qab taw vaj ntsug txheeb tog qab me tos, tsis kom khoob teem nqus qab me av, qab tim hwv tsis tso to, thaib taw pw kib ywm kib rag kib rag kib rwg, kib thawm thiab ywm twb thawm thiab ywm yees, rov qab caum rov quab rov niam rov zoo, thaib kev kib rov lam rov loo, thaib taw pw twb pom teb teem nqus twb yawm yawg, thaib kev yawm ntswg teb teem nqus tib txwm chaw, thaib kev twb pom cov tub txib, thaib kev twb yawm cov tub txawg, num txiv rov num txiv tais, thaib kev yawm ntswg nqa yus lais, tub yus koob nkaus txug cov twb tub cov to, thaib tom qab tog ruam deb, teem kev tog lwm tub mus npo, thaib kev nkaus tso zeb nkaus tso cua dab ntses dab, ntxi muag no rov dab ntxeev ntsab, thaib tawm plaws dab yus dab rau, dab no rov ntxeev ntsab no nyoog dab hau tiab, cai tawm plaws dab nkaus dab nrug, dab vib cov dab ncau dab pos dab yawm, dab txim dab nkawm, los hwm zeem tub sab nkawm ywm ntug, thaib kev ywm teb nkawm muaj tseg, thaib mas thaim mas nraug deb tais deb vau, thaib kev yawm ntxwv pem nyuj pem nees, pem deb pem npua pem nraug kub ntug tso, cai yawm ntxwv thaib kev yawm ntxwv, dab no hnub no hli no tub no kiv, thaib kev txom ntxoov tso txhua, ntxawm qhov siab dab qhov ntxwv qhov siab ntxeev kawg, nkaus txhua txib nraug txhua txhua, ntxuam xev dab ntxuam txo txhob ntxeev txo mo, dab txim dab nkawm dab pos dab yawm, thaib tom qab tus nkhawb, thaib tom lwm cib tus kho, thaib toom txaj teem toom txhua, thaib kaum vaj teem kaum tsev, thaib kaum vaj teem kaum loo, thaib rooj lag teem rooj loo, thaib rooj ntug teem rooj teb, thaib kiag ntawm npua teem kiag ntawm tsev, thaib ntawm tes teem kiag ntawm taw, thaib kiag tim chaw nyob, teem nkaus tim chaw pw, thaib kiag tim chaw nyob, teem nkaus tim chaw zaum, thaib kiag niam dab qhov siab, thaib kiag dab ntxeev plawv, thaib kiag ntawm hu lub, thaib kiag dab hu npe, thaib tom qab teem tuam deb, thaib tom lwm teem tuam npo, thaib ntawm npua khob khawb, teem ntawm cib khob kho, cib yam tso ruam deb yam cib nraug ruam npo, thaib kiag qab rooj tag teem rooj txhua, thaib kaum vaj teem kaum loo, thaib rooj lag teem rooj loo, thaib rooj ntug teem rooj teb, thaib tawm plaws rau qab ncim tag, thaib kiag ncim teem thaib kiag qab ncim dab, teem nkaus qab ncim qhua, thaib tawm plaws rau teem ncua tsev, qhov pus nees kom ruam deb, thaib nto plaws teem tis, qhov pus tsab rau tus npo, thaib tawm plaws tus vaj loog tob vaj loog, pem ntug khov khawb pem teb kom khob ko tes teb. Thaib kiag rau seb. Teem kiag rau seb. Thaib rua ntej teem rua npo niam pw kiag koob tswv tus yij. Txog caw nyob nyob txog caw pw pw tsis quaj tsis nyiag tsis tsaub tsis seev mog. Zaum no dab teeg tuaj pem ntuj tsis pub duav koj duab, dab qus tuaj pem teb tsis pub duav koj cev. Luag twg vam ntsuj tub ntuav laj cev nyuj cab, ywj kiab los mus tsis pub duav koj duab, ywj khw tsis pub duav koj cev mog. Neeg tuag ces koj ncauj tom nkawd, tes kev kawv dab txeeg tov lawm li zawv. Ncauj tom nkawd tes kev koj tuam tob tooj qi li qho. Dab qus tau lwm ces tu li nrho. Tus dab nkauj dab nraug dab caj dab ces yau noj txog ntxhais ntshav. Tej no koj seb qoj siab ntxeev plawv txhoj siab txhoj ntsws no. Tej no tus niag dab koj seb hu lub, niag dab hu npe, txwj hnub koj seb hu lub twm hmo hu npe, tuav lub tuav nkauj tuav npe no, yuav tsis tau sawv tsis nyog. Koj thaiv kiag ntawm duab teem kiag ntawm cev, thaiv kiag tej chaw nyob teem kiag tej chaw pw, thaiv kiag tej chaw nyob teem kiag tej chaw zaum, thaiv kiag hauv paus ncej dab teem kiag hauv paus ncej qhua, thaiv kiag cov nto plaws txheej ncuab lub hauv paus vaj, tsis pub khoob txheej tim lub paus loog tsis pub to, tuam vaj loog thov vaj loog thaiv ciaj zib ciaj tsua, pom meej meej koj paub niam pw kiag koob tswv tus yij os. Tej no koj sib os, txheej kiag ntawm duab thaiv kiag ntawm cev teem ntawm tej thaiv ntawm taw, teem chaw nyob thaiv chaw pw, thaiv kom nto plaws luag twg mas ntuj tub nruas laj cev nyuj cab, lawm koj seb Fab Kis teb teem kiag lawm ntsis leeg teb chaws, thaiv kiag lawm luag lub hauv paus vaj teem kiag luag lub hauv paus tsev, thaiv kiag qab npau taj teem kiag npoo ncoo thaiv kiag ntawm chaw nyob teem kiag chaw txoos, txawm laj fab ces koj nrog rawv txawm toob fab koj nrog nraim, txwm hnub thaiv txwm hmo roo txwm hnub thaiv txwm hmo teem, dab txheej tsis pub rau koj duab dab qus tsis pub rau koj cev, hais mus nej pw kiag koob tswv tus yij, txog chaw nyob ces nyob qhov no chaw pw pw ntawd mog. Thaiv tuaj nrib teem tuaj npog no lawm. Nyeem lawm rau seb, tsob me nkaus tawm tuaj tus, txim pov pw tsev tswb tuaj ces, txog nti tso nkaus tso pam nqa qo toom, npog ntsoov teeb nqa hlau tib nto rhawv, nqoov nto pw tsev tswb tuaj ces, thaiv tawm plawv Fab Kis teb chaws, tawm plawv luag twm vaj ntuj tub ntuj las tib yam tseeb, tawm plawv lub nro vas seb, thaiv nto plawv ntsis leeg teb chaws, nto plawv luag twm laus lub nro loo, thaiv kiag rau ntsuj duab tej chaw nyob, teem kiag tej chaw zaum, thaiv kiag tej chaw nyob, teem kiag tej chaw pw, thaiv kiag nruab hnub teem nruab hmo, thaiv hauv vaj teem hauv tsev, thaiv rooj lag teem rooj loo thaiv rooj ntug, teem rooj tsev, tawm laj vaj nrog rawv, tawm thoob vaj kom nrog nraim tseem xeeb, neeg dab ntsiab ris ntuj plag ntuj, dab qus ntsiab ris teb plag npab tawm yam tus. Teem kiag rau qhov no seb. Thaiv kiag ntawm no lawm. Tuaj Fab Kis, nkauj ntsuab nraug nab twb zoo uas niam pw kiag koob tswv tus yij no. Mus thaiv kom tawm plaws lawm Fab Kis teb luag twg vas me ntsuj tub nraug laj duab. Zaum no tub Xyooj Neeb no ces yaj ceeb khau kaum duab mog. Thaiv kom nto plaws yaj ntug khau kaum cev, ntsis leeg teb chaws os. Thaiv nto plaws lub nrog vaj teem kiag lub nrog loo. Thaiv kiag koj seb npoo taj teem kiag saum npoo ncoo. Thaiv kiag chaw nyob teem kiag chaw pw. Seb yaj ces nrog rawv, koj seb yaj ces nrog nraim. Txawm laj vaj koj seb no, thaiv tuaj nreb txawm toob vaj teem tuaj npog. Zaum no neeg tsis paub dab tsi nco lawm mog. Dab txeeg ntsia pem ntuj plag ntuj pem teb plag npla, neeg tsis paub dab tsi hnov, neeg tsis paub dab tsi nco lawm. Thaiv neeg quas neeg teb, thaiv dab quas dab chaw, neeg tsis hnov dab lus, dab tsis hnov neeg lus lawm os. Thaiv cuaj faj cuaj tiam cuaj txhiab cuaj txhis lawm mog. Thaiv ciaj zib teem ciaj tsua lawm. Cuaj faj cuaj tiam cuaj txhiab cuaj txhis cuaj faj cuaj tiam tsis teb tsis ntxhov, noj qab puas siab daws puas tsev lawm na. Nyeem lawm rau seb, tsob me nkaus tawm tuaj tus, luag pw tsev tswb tuaj ces, teem nkaus qab qhov ntug seb, txhawm kiag ntsuj duab lub qhov pw tsis kom khoob, teem nkaus qab qhov teb, txhawm kiag ntsuj duab lub qhov hle tsis kom to, npoo ntug tsis kom khoob, teem nkaus qab npoo teb tsis kom to tawm yam ntug, ntug zes npoo ntug tsis kom khoob, qab ntug zog npoo teb tsis to, qhov pom tsis khoob qhov tuag tsis nrug teb teb. Teem kiag ntawm no seb. Thaiv kiag ntawm no lawm. Teem nkaus rau lub qhov ntuj twb zoo mus txhawm kiag koj sib luag twm vas tsuj tub nruas laj duab lub qhov pw tsis khoob mog niam pw kiag koob tswv tus yij. Thaiv kiag lub qhov teb, twb zoo mus txhawm kiag koj sib luag twm vas tsuj tub nruas laj duab lub qhov hle tsis kom to. Npoo ntuj tsis khoob npoo teb tsis nrug, npoo ntuj tsis khoob npoo teb tsis to. Ntug zej ces tsis khoob ntug zos tsis to lawm mog. Cuaj faj cuaj tiam cuaj txhiab yim txhis no, luag twm vas tsuj tub nruas laj txiv nyuj cab pw nruab hnub tsis qaug npoo tub, pw hmo ntuj tsis kom qaug npoo suav lawm os. Noj qab ces ntuj qaug nyob qab pw txhoov lawm mog. Thiab txij no pab tej phooj ywg, nyoog lawm rau teb, tsob nkaus teb tuab lug cov moos teb, tug hmo tuab lug cov moos tso, Ceev yam teb tub moog tus tsheb, kuv niam teb laj teem tuab, cov nkus rau pum ntsia tswb tuav yim tsawb leej xeem, cov nkus pum ntsia tswb tuav khub tsawb leej tso. Sab cov txhua mas tuam coj hauv, sab cov txhua mas tuam coj li. Xeeb lwm cov yim lais txhais leej, yim lwm cov yim vas leej, cov xeeb yim lais xeeb mas lus, yim lwm tus txwv tso li tob tawm, tis txwv mas tus txwv cov yim li meej, yim mas lais ntxeev li txheej, tis txwv tib puas laj yam, koob cov yim li meej, hais cov yim lais ntxeev li txheej, txheej cov tib kuv txheej xyoo tib kuv tib kuv xyoo los li tuaj, txheej tes mas txheej ho lus, txheej cov tib kuv li ha lub ha xij, txheej cov tib hwb, tib cab txheej kuv teb las twb pom twb yawm, txheej tes mas txheej ho lus, txheej cov tib kuv yim li yej, xav ces cawv ces tuav li yeej, lwm nyeem tshab tsis li yeej, tis txwv mas pib puas laj yam ntawd ceev ntawd, tshais yim li meej, yim li tawm tswv meej lus, tob tawm tswv tso li tob tawm. Teem kiag rau seb. Teem kiag ntawm no lawm. Tsam cov txheej cuam cov yus, tsam cov txheej cuam cov haum, nyiaj txiag kib kooj yug ncauj. Xyab ntawv kib kooj yug los niam pw txiag koob tswv tuam yij, txog cov nyob nyob txog cov pw pw tsis quaj tsis nyiab mog. Tsis quaj tsis li tsis thaiv ruaj tsis nyiab li thaib tiab. Saub toob tswv yig rhawv mas tsis quaj tsis nyiab tsis saub tsis seev. Li teem ruaj tag kov teem ruaj tag koog os. Tsis tseem nyob thiab yog nyob txiv yim twb sij hawm 12 lub hlis mog. Lub niam cia cov poob cov vib cov to tab koob tom tseem nqua li teb puav poob ces nto nyuj vaj xiab. Li nrhiav tib tawg thiab. Tsis pom ntaub txog ncooj ntawv txog los tsis ntaub tsis txhib tsob ntawv tsis txhib rais. Teem ruaj teem kov teem ruaj teem koog pam tom ntej tsis cab neeg cia txij zog niam pw txiag koob tswv tuam yij. Xiab txij no peb zaj peb mus. No yeej huam rau lub loog mog. Zaum no zoo peb zaj peb mus. Zoo lawm rau teb, tes txheeb tub zag los, suav tooj tas zawm zog ncaj, puag tom zeb tawg nqa niab, txheeb tom cuab tawg nqa ntawd, txheeb nkus pum ntsia tswb tuav yej tsis tais tso, txheeb nkus pum ntsia tswb tuav kub tsis tais neeb os tseem txheeb. Zaum no zoo lawm. Txog caij cia tus laj txoog cia tus txhob noj qab cia puas coj hauv dej puas cev. Xiab txij no peb caij peb mos lwm txwm tsis tau tij txoob tau txua. Txog thiab ua ntuj ua teb cia txiv no mog. Noog lawm rau teb, cov neeg nkaus tawm rau ua tus, nkaus tawm yam rau ua tiag, tso nkaus ntxhab nkaus tus dab neeg ua tub rau qe, tsaus ntuj txheeb tus vas tsuab yeej, lam los rau nkos ua ib tug koob vas tsuab, ntxov kawg rau rooj neeg tus tso lub rooj yaig, tso nqis tso nkaus tsawb yam yeej, kuv npawg tswm tseg tsawb rooj txheeb no tsis tas, txheeb cab pwm nkaus tsawb tsis ua, kuv los rau pwm tseg pwm tib nkaus yus, ntxov pawg tus vas moog tib tawm pawg tib yim tas. Txav ywj zog niam pw xib nraug nug yug. Nquag li nqia txav li tsiab nquag li txav li tsawv os. Nyob yam ceeb hauv yam ceeb li kaub tes nyob ntiag ntug hauv ntiag ntug kaub tau yuav mus tag sab hloov cev tag tim lub chaw. Txav ywj zog niam pw xib nraug nug yug. Tsis quaj tsis nyiab yam ceeb txhov tau kuv cooj tab koob tom tus nrog kuv cooj tab koob tom tus peb puas rau tus nyiaj txiag cab ntawd. Dawb li li txhob rau koj zog mus rau koj zog niam pw xib nraug nug yug. Tsis quaj tsis nyiab tsis saub tsis seev mog. Txav ywj zog tas kawg nkaus niam pw xib nraug nug yug. Luag twg mas txawm cooj duav qas tsib luag ntuj tub ntuj laj tsis ntuj cab, nyiaj keeb ceg pob txuav puaj txwm pob tsu. Nws yuav koj nyiaj keeb mus txhab nws nyiaj keeb, yuav koj puaj txwm mus ntxiv nws puaj txwm. Koj nqaij mus txhab nws nqaij, koj txha mus txhab nws txha. Koj ntaub mus txwm nws ntaub, koj ntawv mus txhab nws ntawv. Koj lub niaj mus ntxiv nws lub niaj, koj lub xyoo mus ntxiv nws lub xyoo. Hab no xwb niam pw xib nraug nug yug. Txav ywj zog qhov lawm. Nroog lawm rau teb, txav nkaus txhab txheeb lus txhab taw, luag koob niam txhab lais cas, txhab koom kuv txhab lais lus, txav kiag pw xib nraug nug yug, nqaij nrog duab, txav kiag tawb tuaj nrog daws, txav nqaij txav xeeb tawb tuaj txav taw, txav tus tso tus txhab tus nqaij tus txav, nyiaj keeb li puaj txwm cuam tsis li txav ntuj, koj muaj lub xyab caum yim txav laub, Ntxuav muaj npe neej dab nthiab tsis tso tseb, cab kuv teb thaum tsis nco lwm tawm yam tus. Xav rua txwm khov lawm lauj. Txog caij tshaj no txhim tsob no qa puas tshiab rau puag tsev ces txwm no, niaj pw caw pw xib nrog nug yug li. Nqua li nqeb ces txhaj li thiab nqua li tas li cawv mog. Tseem rau seb sab me nkaus ces tus tub vim ces txhim tsob pw xib nrog nug yug. Txog ntawm seb ua koob niam xav li tias ua koob tub xav li yus, ntxiv ces luag txwm vaj tus tub ntsaum lam tsis yam tseeb, ntxiv ces tus tsa plab, ntxiv cas tawv tus nqaij tus tawv, ntxiv ces tus kos tus dhab, ntxiv tus nqaij tus dhab, niam tseeb li puas twm cuam tsis yim cab ntuj, txog ntawm nrug mos lub ntxhais ntuj muaj npe tsis nraim ntiag, txog ntawm seb xav ces me tsis yam tseeb tus nplog nqaij yim nplog dhab, tus nplog roj yim nplog dhab, tus nplog plab yim nplog plawv, txog nws txog xyov txog pab, xav tau tias li txog zog, xav lub zog niam ntau plaws, ntxiv ces lub zog xyoob txog ntov ntsuag, txog ntawm seb ntxiv zog niam kho khawv, txwv zog xyoob tus kho txob, txog xyov ntug ntxoov, txog pab ntug los, ntxiv ces rooj nqaij xav rooj cawv, ntxiv rooj ntaub txwm rooj ntawv, xav nkaum fab txwm nkaum hlob, xav nkaum deb txwm nkaum cawv, xav tub hnub cov tub nyoog, txwm tub caij tub xyoo, xav rooj ntxhiab ntxiv rooj khw, xav rooj no ntxiv rooj tsw, xav rooj ntaub ntxiv rooj ntawv, xav lub niam lub xyoo, ntxiv ces lub hnub cov lub nyoog, ntxiv 9100 niam kom nti dhawv, 8100 xyoo kom nti dhau, xav ces me tuag yus kho khawv, ntxiv ces tuag tawm kov ko, xav tau koob luag zwb, tau hmoov luag zos, xav luag txwm vaj tus tub, ntsaum lam tsis nyuj cab, tus hauv paus cov tub kom ruam nreg, ntxiv ces hauv paus cov kib rau kuv mos, ntxiv ces cov tub tsis los hauv, ntxiv ces cov kib tsis los zes, li ces cov tub cov ntxhais cov neeb cov yaig, ntxiv cov no li cov tswv, yeej roob hauv paus neeg kom ruam nreg, kom tsis mob, ntxiv ces yeej tsis hauv paus tsab, tej tuam tsis ntais neeg txeeb, tom tsis pob tes tsis yuav. Ntxiv kiag rau seb. Txwm kiag rau seb. Zaum no niam pw xib nrog nug yug es, pom meej meej rau koj paub mog, tab kub tom txwm ntxiv xum koj no ntxiv duab yeeb os. Ntxub duab koj no ntxiv duab tsaug mog. Luag txwm vaj tus tub nrug laj cev nyuj cab, xaij xyoob duab me tub os. Xyoo neeb no koj sib nyiag xyoob npob ntxuav koj mus ntxiv li tshuav, puaj txwm npob ntxuav koj mus ntxiv li ntug mog. Koj nqaij mus ntxiv nws nqaij, koj txha mus ntxiv nws txha, koj plab mus ntxiv nws plab, koj plawv mus ntxiv nws plawv, koj siv nyiaj mus ntxiv nws siv nyiaj, koj siv kub mus ntxiv nws siv kub, koj txoj chauv mus ntxiv nws chauv, koj txoj pa mus ntxiv nws pa, koj lub zog mus ntxiv nws lub zog, koj siv zog niag mus ntxiv zog niag, zog kub mus ntxiv zog kub, koj lub hnub mus txwm lub hnub, koj lub xyoo mus ntxiv nws lub xyoo, ntxiv lub niag kom ntev dhawv, koj siv ntxiv lub xyoo kom ntev dhau, nyiaj keeb luag ntub puaj txwm luag npla. Teb no koj sib ntaub noj ces ntug ntaub ntawv haus ntug los, rooj noj ces kuv ntaub rooj haus kuv miam mog. Niam pw xib nrog nug yug es. Txiv kom tuaj xab kom khov, tsis quaj tsis nyiab tab kub tom txwm yoov uas koj mus xab kom ntau plaws txwm nyiaj keeb lub tsev ntaub, txwm kom ntau plaws txwm nyiaj keeb lub tsev ntawv mog. Thiab txij no pab cov kuj es, tej no yuav ua niam pw xib nrog nug yug yuav mus xab kom ntau plaws txwm nyiaj keeb lub tsev ntaub, mus txwm ntau plaws txwm nyiaj keeb lub tsev ntawv os. Zoo lawm rau tsev, tsob nkus khab mas nkus khab, tsab luag luag txwm vaj tus tub, ntsaum lam tsis nyuj cab, cuam tsis yim cab tus tsev, tus zog rau tsev rooj neeb kom ntais rooj yaig thiab, kaum nyiam rooj ntiam tsev, txheeb kaum kub rooj kaw tsev, kaum nyiam rooj ntos ntub, txheeb kaum kub rooj ntos ntub thiab.